Aduh, lah agak boneh dapek den. Plastik-plastik buruak sajo. Mano ka mancari lai, eh? Nyanyi kali lu. Mahibur-hibur diri. Janji adiak, janji adiak datang ka Maminang. Minggu bisuak den ka rumah adiak. Mancari mah. Ah, mangai motor ratok surang tu. Banyak dapek. Cari santa lu. Eh, tadi. Oh. Tadi lah banyak dapek dah, ha. Ah, nan ka banyak, ha. Aleh, banyak lo je pado den lah. Ha. Ah, iyo banyak den, limo buah pek den. Ko tigo satangah tadi, ya? Tigo satangah, ah, satangah, ah, tu. Ko sakotok sajo. Tak tahu den tu. Sadang tabang tadi ambiak teh. Ah, bakaja pada lalang. Iyolah. Kana lah, dek Im. Pai bilo awak ka modeko, Im? Ah, dari kacik, dari tamat SD sari, iko je karajo awak mambuek kadang-kadang buruak ka. Yo, tapi awak usaho macam ni. Usaho tu modeko. Tapi nak marubah iduik awak dah. Ha, Honda asa nak tabali dek awak. Ka becak je, Honda becak tu nak tabali dek gara-gara iko deh. Kadang-kadang nak tasapo nak bunuh diri sajo. Tadi manga bunuh diri? Lah bosan iduik sana modeko. Kalau bunuh diri mah tadi, ah, tu nak buah nak modeko. Iyo, lai tu dek kana itu nah, nak diri bunuh diri deh. Oh iyo, Pak Im. Patang ampia den lalah dek urang lai. Iyo, Mantri. Apo, den kan ado nampak den boto di dakek jamuran kain kan. Iyo. Den ka maambiak boto tu, cek den. Nyo kecek den di apak tu ka maambiak sakotok bini, eh. Nyo kaja den. Nyo mancari sakotok bini tu, yo? Indak, den ka bawah den caliak beko. Jamuran kan di ateh tak, eh? Iyo. Ha, boto di bawah, lai mandok-andok model iko den, nah. Iyo, kan? Kalau Pak Im ado kajadian nan manegangkan model tu. Oh, patang tu model iko, Mantri, yo. Awak sadang mancari kan, cukia, eh. Cukia. Nampak karton. Ha, nan bae cukia. Apo, sarok-sarok. Oh, lai sarok. Ado karton. Ado karton buruak. Masuak ambiak. Cangkuak buliah gadang isi. Kiro ulek isi, Mantri. Tu? Tu nan campak lai. Oh, itu sajo? Itu sajo. Nan kanai kaja model ndak ado dah? Ndak ado dah. Jalan lah baliak, Em. Dah, dah, siko nak kapo lai kan? Ubah itu ya, tadi ya. Dah ubah tu. Ah, buah kayu, kayu. Kayu dan kuah. Pak. Minta botol tu, Pak. Jua, Pak. Apo kau kajuang kau? Ko mamulung namo ko, Pak. Mangumpulkan barang-barang bekas untuak dijua. Ado kajuang lai-lai. Gagah lai. Ko kan kurang buruak jan song-song tu hari. Iko kan bisa karajo, Pak, ngumpul-ngumpul iko, Pak. Jadi pitih. Silakan, Pak Emil. Apa yang ambil, eh? Aku aja, Mak. Eh, Pak. Eh, boleh tanyo, Pak? Foto Pak, Pak. Apak yang dari spesial, tanyo je ang lai spesial. Acok tu, Pak, Pak. Mana bali, Pak? Karajo lah, ang tu di tu lah, itu, Pak. Karajo tadi. Ah, karajo, Pak, Pak. Karajo dia tanyo. Usaha yang gua. Weh. Usaha, Pak. Usaha lah, tu kena idiak, kena ada. Kena idiak lah, lah. Dah. Dah. Eh. Pancik dah. Kau ngalo? Ayo tu, tak sedekah kau. Tak sedekah baru kau. Kau tu awak ke mana? Yang tu kunci. Ini dah kelopak, dah kelopak. Mangaku lah Apak, mangaku Apak. Banyak lah kecek Apak. Pengusaha, pengusaha aja, Pak. Wah, apo? Kadang-kadang utang, kadang lah cari ya. Baju lah rancak baduo, ya. Rancak. Dia ndak mulung lu dah, Pak. Tu karung sia lakang tu. Ndak punyo Uda tu. Ah. Pak. Pak, sila ya. Sila. Oh, jadi Apak punyo tu, Pak? Iyo, iyo, Pak. Oh, paja butik tadi nyo punyo tu. Punyo, punyo, punyo tadi, yo. Oh, ngiko lah nyo punyo tu. Nyo tu, nyo ndak ka bali dah, lai. Iyo. Ah. Pak, Pak. Oh, baiklah. Ya, Pak. Pak, Pak. Yo. Malu deh, suruh datang kapalo sajo. Janji adiak, janji adiak datang ka Maminang. Parau suaro. Parau, yo. Urang kan di ateh, tak, eh? Iyo. Ha, yo, motor di bawah, lai mandok-andok, mandok iko dah, nah. Lai nak bini apak tu aman tu mah. Yo, salah sangko apak tu. Oh, iyo. Sadakah mah, udah mah. Foto awak mah dah. Hah? Kunci lah.